Cuando el narcisista ve que tú estás descansando, que tú estás durmiendo, leyendo, haciendo algo, adivina, se pone a hacer mucho ruido. El narcisista se pone a hacer ruido para que tú no te concentres en nada de lo que tú haces. Y lo hace a propósito, no es que hizo un ruido sin querer, no, es a propósito. Cuando tú estás durmiendo, se antoja de poner música. Cuando tú estás durmiendo, si está en la cocina, choca los trastes a propósito para hacer ruido, para no dejarte descansar, porque eso es lo que hacen también los narcisistas. Ellos no dejan descansar a la víctima, porque cuando tú no duermes y tú no descansas, el estrés se hace mayor, tu ansiedad se hace mayor, te duele la cabeza. La falta de sueño causa muchísimos problemas. Y por eso es que lo hace a propósito. Al otro día te levantas cansada, como que no había dormido. Hacer todo de nuevo, la tarea de la casa, llevar a los hijos a la escuela, cocinar, lavar, planchar, trabajar. Y vuelve otra vez a hacer lo mismo. Y más cuando ya tú no quieres hacerle caso. Lo hace a propósito, como para que te moleste y te duela. Te quiero decir que no hagas caso. Que no prestes atención a nada.